¿cuáles son las consecuencias médicas que va a tener el ronquido en tus niños? Generalmente los niños que son roncadores crónicos son niños que es muy común que tengan trastornos del sueño. Son niños que roncan demasiado, parece que están dormidos, pero no logran tener un sueño profundo o reparador. Entonces, ¿qué sucede con esto también? Son niños que tienden a tener mucho trastorno en el comportamiento. Son niños que tienden a ser súper irritables, hiperactivos, cuesta concentrarse, cuesta que pongan atención. Incluso hay algunos casos en que los niños hasta los están considerando de que tengan déficit atencional con hiperactividad y en algunos casos, con solo mejorar esta parte de los ronquidos, mejoran los niños. También tienen mucho problema escolar. ¿Por qué creen que tienen problema escolar? Que obviamente si el niño no duerme bien, está cansado, está irritable, llega a la escuela fastidiado, no pone atención, no rinde y ahí van las notas para abajo. Hay niños que se les afecta el crecimiento. Recuerden que la hormona de crecimiento se libera en la noche con el buen dormir de los niños. Las apneas del sueño. Esto es malo para los niños. Estos niños dejan de respirar por segundos, sus saturaciones de oxígeno bajan, esto causa deformidad del paladar, un montón de comorbilidades. ¿Y esto a qué nos lleva? A que nuestros niños tengan una mala calidad de vida. Son niños que muchas veces pasan irritables, cansados y sobre todo, erróneamente, como los vemos dormidos, pensamos que duermen bien y no duermen bien. Cuando se hacen estudios de sueño, demuestran que estos chicos que roncan tanto tienen un sueño no reparador y todas estas consecuencias que pueden tener estos niños a corto y a largo plazo.